Rongkethe Karbi Youth Club ameiphu Golapson Rongpi lapen Khonsing Bey alanglitum chepatirpisi methang arong kachepangthir asai kedeng. NH 29 atovarpi pen Rongkethe adak kilometer 4 ajak kahelo PWD atovar kangram susa ajok 2025 Chiti niphai 8 arni Rongkethe Karbi Youth Club riso ejang lapen Rongkethe arat chingrumsi PWD atovar kepangthir asai kedeng. Lapen havar arlo kethurmi a-ove kimi atum arake ahormu mate drugs, sekhar, biri, cigarette, duma lapen hor kejun aphai nangkebatpik ajok kevangji apor ahut kaphere meme angtheksi nangdokoklo. Lasi lapuson kaphere meme rake ahormu kirim pen kachepajok thekji aphan ta cheroktok amei mate awareness asai seta kedeng abirta Balipathar pen Chetna Sing Bey, News Fast Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Tangte ningkanvang ason nangthasi pining tame, RKYC pen la Rongkethe KSS ni pen chepatir ponsi ningkanvang ason klem ponlo lapen kethe ding atum tame anang cherap ponlo sang han punang sami lahai danglok pen kecho ahormu sami anang cherap ponlo la number dorso along do atum an kethe ding aphan choro parpiklo. Lasi ningkan pen ne abangke lapulo ningkanvang ason nangthai klem abangke ine la abangke RJ Road abangke lake ine ke department source klem nangji. Lasi la abangke, department source nangklemte pusi. Hormu pen ke nelitum lake klem nangji atovar kali. La PWD ali pina. National Highway 39 pen dak RJ Road an 1 kilometer do. Sitame ningkan 6 bata so seta thai pame bang dokok thai pame. Seta department pen nangklem avedetlo. Sitame neli tangte nangli lam bengpet pho. Oh, chapotha. La PWD department ta ningkanvang ya labangso atovar nangchesapha ave ma? Oh, laso abangke neli pu kalilo ta dak kadokave ta dorso angkang an abangke theklong tahai po bon. Nanglitum labangso atovar ke konat division purilo? La Chokihola ke, sub-division ma kali? Silonia no ne? Kali Silonia, Chokihola. Oh, Chokihola lo ne ne. Chokihola ta na an abangke chinine de, chinine po chinine sitame la abangke sitame nangklemkledetlo. Neli nangpupo, Prabhat Terang si puji bon. Prabhat Bey, Prabhat Bey. Oh, acha, acha, acha. Seta labang neli chinine ta department ali pinak sitame nelitum ke rong rok kachelat ke ko mesen ni ajo phil ta chelatji pu ingram chai ke, bini nono ke chethan na thai do to pi. Lasi ante nangtum labangso arong amen kopiklo? Lake pudalte number adorso Rongkethe puta pu. Oh, lapulo. Sir tu. Lapen ke lasi dak ke pudalte Thongnok Bey pu Thongnok Bey High School he. Dak ke chethang nai dimlo. Sitame nyo la pu abangke develop le pinlo pudamlo pute, lake.